Ура хуҫса ташлама та, тӗкӗр ҫине пӑхса хӑйӗнпе киленме те пӗлет. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче куракансене робот тӗлӗнтерет. Унта цифрӑллӑ хатӗрсемпе усӑ курса космос оперине сцена ҫине кӑларчӗҫ. Тӑпӑртатса тӑни, тӗрлӗ хускану тума пултарни халӑх кӑмӑлне ҫӗклерӗ. Тӗп ыйту космос оперине ҫӗнӗлӗхсемпе тунӑ, цифра хатӗрӗсем усӑ курнӑ. Спектакль тӑхӑр пайран тӑрать. Пурте пӗр шухӑшлӑ, пурнӑҫӑн ыйтӑвӗсене шыраса тупасси. Ҫакна вара тӗп сӑнар Гоша ятлӑ йытӑ урлӑ кӑтартаҫҫӗ. Ӑна робот калӑплать, вӑл ҫын мӗн хушнине пурнӑҫлать. Гоша, покажи свои умения. Спасибо, Гоша. Оперӑра либреттӑна тӗпе хунӑ. Сӑмахсем ӑслӑлӑх фантастикин паллӑ хайлавӗсемпе ҫыхӑннӑ. Спектаклӗн пайӗсене вара чӑваш, вырӑс, акӑлчан, итал, нимӗҫ, франци, япон, славян евӗр тата авалхи Индин литература чӗлхисемпе лартаҫҫӗ. Пӗр театр хайлавӗнче юрӑпа ташӑ та, архитектурӑпа ӳнер илемлӗхӗ те, хальхи хатӗрсем те. Кун пек япала вӑл пирӗн ҫӗршывра пӗрремӗш пирӗн театрта вӑл кун пек япала ниҫта та пулман халӗ. Тӗрӗссипе каласан питӗ интереслӗ япала. Андрей Викторович Попов И вот ҫав япала ӗнтӗ халь вӑл ӗнтӗ чӗнсен режиссера, композитор ҫӗнӗрен опера ҫӗнӗрен ҫырнӑ. Пурнӑҫӑн тӗп ыйтӑвне куракансем вара хӑйсем суйлаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен кунта ӗмӗрхи ыйтусем те тӗпре. Компьютер вӑййисене кӗртнӗ. Ҫавӑн пекех спектакле тӗнпе, йӑла-йӗркесемпе ҫыхӑнтарнӑ. Татьяна Матросова, Надежда Морозова, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.